Rimchaksoa sangsatai. Dakemna anga da·alde action camera bi·ata eBay-niko. Dakemna da·o sokbaha, uko joljol unbox ka·na sa mesokna am·enga. Anga skangonin DJI Pocket 2-ko jakkalengachim gimik contents-rangko tarina, basakoba angni iPhone-on record ka·e, basakoba, bang·bata somairangon DJI Osmo Pocket 2-ko jakkalronga. Pocket 2-ara maming stabilization-ni giminde maming problem dongja. Ia dake gimbal dongbasajokna DJI Pocket 2-de. Dakemna stabilization-ni giminde maming problem dongja. Problem dongjok uan battery-ni gimin problem ong·skara. Iara dake ianon battery dongaia, aro battery dal·ja, aro battery bon·ningaia. 4K-o record ka·genchim ong·ode, da·ode, skangde 45 minutes-rang man·achim, 45 to 1 hour-rang. Da·ode 4K-o record ka·genchim ong·ode, 30 minutes-rangsa man·aiakon. Dakemingna ia body-an ro·aha. Dakemna ro·ani kosako aro battery-ko extended ka·nanggenchim ong·ode, ian dake external-ko ra·emingnasa attach ka·na man·aia. Iade 5000 mAh donga, dakemna iko attach ka·a ong·ode konta 5 konta 6-de aramse run ka·na man·a. Indiba ro·skajokro, ra·bitnarang man·dikskaha. Dakemna ua issues-rang donga. Capability-de gimikan apsanaia, iaba 4K record ka·na man·a. Indiba DJI Action 4, da·o angni bi·atgipade 5 point baitaba K-o record ka·na man·akon. Indiba YouTube-nade anga dakao record ka·rongja. Maximum 2.7-o record ka·rongaia. 4K-o anga record ka·rongja. 2.7-o record ka·rongaia. Maiba YouTube-nade. Dakemna uarang gimikko consider ka·emingna anga bi·ata. Gitalko bi·atja. DJI Action 2 aro Mic 2 combo-ko dake refurbish ong·ja, dake person mandeni anggita nang·gita individual-ni inode bid ka·emna, bid ka·a man·gipa, maiba ka·emna, ba order ka·emna ra·na man·ajokna, uno bid ka·emna amani ja·mano anga bi·ata, dakemna, well, it is here now. Let's check it out. Custom made for you. Seller dingtang na. Box-ni ning·o aro box donga. Keep my finger crossed. I hope both are working. Bubble wrap, as always. Yeah. DJI Osmo Action 4. Dakemna DJI Mic 2 transmitter. Ina receiver nangja. DJI Osmo Action 4 dipetde ina receiver nangja. Iano Bluetooth dongajokna direct Bluetooth-chi pair ka·emna jakkalna man·a. Dakemna transmitter-kosan nangaia, receiver-ko nangja. Indiba dingtangko jakkalgenchim ong·ode Action 3 dipetde Bluetooth dongkuja. Osmo Action-o. Aro ino angni maibaba Pocket 2-oba camera maiba dongja, Bluetooth dongja, dakemna ikoba jakkalna man·joa. Inosan jakkalna man·aigen, direct Bluetooth-min pair ka·emna. iPhone-oba jakkalna man·aigen, Bluetooth-min pair ka·emna. So, yeah. It's gonna be an upgrade for me. There you go. First thing first, camera. That looks good to me. Chiri kal·akade. Lekin chicken nede expect ka·jachim. There you go. Action 4, 3, iara battery removable ong·a aro. Okay, aro ina battery-ko ge·gittam ge·bri order ka·emna jakkalna man·a ong·ode. Maming problem dongjaro, je biapchi angoba battery bon·jok okemna ukon change ka·pina man·a. Inora DJI Action-ora dake dakna man·ja. Dakemna uan problem ong·a. Let's try to fire it up. This is working. Well, it's all working. And that is me. Ta-da! Right. This is working well. That's good. No SD card. Yeah, I know. Iara dual screen dongajokona Action 3-oni dipetan Dual screen donga. Action 2-kode anga name ma·sija, Action 2-kode ang jongba jakkalakachimde, jaknangba jakkalakachim Action 2 skangora dual screen dong dongja maikode ma·sija. Maibade, Action 2-de split ka·na man·a, gadangsa gadangni rikemna. Uni ja·mano Action 3 donga. Iade Action 4, aro da·ode Action 5 dongaha. Action 5-an nadoaha. Indiba Action 5-kode dam rakani gimin bi·atja, Action 4-ko bi·ata. Bam, bam. Not too bad. That still looks good, honestly. Right, this is done. Right, we got this. Got plenty of accessories in here, like attachments and stuff like that. Jekon kit-o man·a, ua gimikon dongenga ino. Enclosure aro accessories-ni case-rang dongenga aro. Namenga, gital dakenga, mamung scratch, mamung issues dongkuja. Jakkala bang·e bang·sijokona. Dakemna, one advantage ong·a aro UK-ora, dake namako order ka·na man·a aro. Jerangan manderang jakkalemingna. Inode, an·ching gita dakjokona, holiday da·ota, summer holiday angnarangan camera ra·gitgen, ja·mano, matchotani ja·manode palpiltokaijokona, dake dakaijokona. Dakemna urangko changsa changni jakkalani ja·manon palpilaijokona, urangko namakon brena man·a aro iba nampretenga. Mamung issues dongkuja an·ching India-ode badrang dakkugen bai, mic gimikde 40,000-rangde nangpaigen DJI Mic 2 gimikde, Mic 1 ong·jaia, mini-ba ong·ja, proper Mic 2-an. Iaba gitalkode betabrang dakakon. Now I'm opening it. There you go. Mairang donga ino? Charging cable donga. Gital gital ken dep kaiwa. Windshield donga. Aro mai donga. There you go. Main DJI Mic 2. Gitalkon ra·nangja nang mai nang gitalko ra·gen. Aro ia magnetic aro maiba ian magnetic-ba donga aro clip-ba donga. Bingo. Easy peasy lemon squeezy. Da·ode anga upgrade ong·aha. Comfortable ong·batgenok record-rang ka·naba. There you go. Oops. Honestly, it's going to be a game changer. Powered up ka·e niangaha anga. There you go. It's working. Blinking. Blue, blue, blue. Looking for pair up. Kemana? Ia camera pair ka·na man·genchim. Da·o memory card sandikuna. Dakemna ino memory card-ko insert ka·kuna. Dakemna uni ja·mano iano record ka·emna niangna. Well, da·sini anga iano record ka·engachim. Iano, dakemna, da·ode, anga iano record ka·engaha. DJI Action 4-o. Dakemna iade directly, voice-de directly ia camera-onin re·baenga. Marike sound ong·a, angaba da·osa test ka·e nijolenga, tangsa knae niagenok, record ka·ani ja·manosa, watpilengesa. Dakemna, anga da·o ia Mic 2-koba connect ka·na am·enga. Dakemna connect ka·ani ja·mano voice-ara nambatama nambatjama uko tango ma·sigen. Indiba da·ode ma·sijakon anga chanchia. Bang·e change ong·jakon anga angni room chonao dongemna record ka·engajokona mamung sound disturb ka·a dongjajokona, silent ong·ajokona, dakemna bang·e change-ko ma·sijanaba donga. Indiba jensalo outside-o record ka·na a·bachenga, vlog ka·na a·bachenga. Unosa iani use-kode ba jakkaltoanikode ma·sinaba donga. Joljol connect ka·e niangna. Dakemna da·o jean sound re·baenga ba na·song knasoenga angni aganako. Uade ian ia DJI Mic 2-oni re·baenga. Gam·datjaokon, I hope. Noise cancellation dongajakona gam·datjaokon. Anga sepango done aganaba. Dakemna ian test ka·eba nijolenga. A·palchi angemna ja·mano test ka·gen. A·palchi angemna test ka·a video-rangko nisonaka ong·ode senge dongaibo. Dakemna kaketko agande mitamrangkode iarangkode kulian kulikuja. Mai dakbanchim iarang aba ma·sija. Nokobaba kulian kulikujakon. Ia maibakon, seal ka·akon madake plastic-kon saldoan saldoa kujaro ukon ma·sia. Iade lens protector-kon iakode kuliaha. Iakode kulikuja. Unagrede, product-de namaan sokbaia. Namakon order ka·atajokona, bet kan·jemna, bit ka·na man·aijokona, dakemna, ja·mano, amani ja·mano order ka·na man·aijokona. Dakemna, namakon iemna order ka·ata, dakemna, namaan sokbaia. Anyway, da·ode jerangan video-rang re·baengachim, angni channel-oni, uarang gimikan DJI Osmo Action 4-oni ong·gnok. Dakemna iani stabilization-ba namaijakola. Dakemna iako anga jakkalnok da·ode. Easy ong·bata songrenaba. Helmet-o tape ka·emna iangna senangaia. Iara on·tisa niaibo. Man·dikaro ro·aba ro·kalaijokona. Cheng·ade cheng·a iaba. Indiba ro·aba ro·kala. Indiba battery-ni issues donga. Iako aro ino join ka·dapjokode ro·batae aro ro·drongae aro ra·bina man·jaha. Aro iara battery-ba gitchamroro namjaroro dakangaha. Dakemna da·ode upgrade-ba ka·aha. Namgalnok. A·palchibasa dakenga nakpile. Rongtalenke. Anyway, iasan da·alni video-de. Dakemna donchaenajok. I will see you in the next video.